Pian tu lah mun baisi cincin, takana cincin tu bilangannya cocok dibawa badagang. Pamayuan bangat bila bacincin ngintu. Makanya bila handak tulak badagang, puruk aja cincin tu. Ini modelnya kaya urang ni model tertarik ingin mendekat kepada kita. Batutukar. Kada nang artinya tertarik untuk baparak marudai wara, kada. Manukari berkat cincin ngintu nah. Nya cincin tu lain-lain isinya. Batu tu lain-lain isinya. Ada tuan guru nang bisa mamariksa batu tu. Ada. Kada barataan tuan guru bisa. Cuman ada nang bisa. Sidin mariksa nah, sidin pusut-pusut aja nah. Nah, bila imbah musut, tahu sidin isinya. Oh, batu ngini, jar sidin, cucuk dibawa badagang. Apalagi dagang amas, lakas payu. Bujuran, nya ada batu tu nang cucuk dibawa oleh buhan paamasan. Bila sidin muruk, urang batukar amas wadah sidin aja. Itu model kaya aura batu tu masuk ke awak sidin. Jadi orang kaya magnet. Nah, aja model nyut manuntii ke situ. Kaya itu tuh berkatnya tuh, kaya itu. Ada jua batu tuh spesial pian. Bila mau tapuruk, nang bujang dada nang manaksirnya. Nang balu barataan nang manaksir. Ada batu kaya itu. Bujuran. Pian mun takana nang batu ngitu puruk ha, tunggal nang balu nang kisik-kisik. Nang bujang dada kisik-kisiknya, nang balu maka am. Nah, mun karena bilangannya batu nang itu puruk ha, nah jar nang balu, ih, jar nang balu. Abut nang balu melihat. Nah, nya auranya masuk kaya itu nah. Nya batu tu masuk auranya. Paling lakas masuk itu batu biasanya sebelah kanan. Bila dipakai di sebelah kanan, jadi auranya lakas masuk, tok, masuk. Lalu auranya mangaluar dari sebelah kanan. Tapi mun taka kiri, jar urang, bisa taka dalam auranya. Auranya taka dalam awak sorang. Kalau nang di kanan ni auranya mangaluar. Jadi orang nang menyoroti sorang. Ya itu. Ada batu nang bila dipakai pangalahian, ada. Bujuran. Puruk ha ngintu. Kalahi ka kita aja. Mun di pamanasan banar. Ada batu nang itu. Ada jua batu nang aura tatamu tadung, ada jua. Bila mau muruk cincin ngintu, tadung haja tatamu. Nah, anu tadung mura, tadung sawa, ngapa-ngapa kah? Takana bilangannya nang kaya itu. Enggak, pian kada kawa dipungkiri nang kaya itu. Nya dasar ada Allah Ta'ala maulahakan nang kaya itu ya. Kan makanya untung kita lamun manukari cincin tuan guru atau cincin habaib tu untung banar. Karena rata-rata bubuhan sidin tu kada mau makai sembarangan batu. Urang handak makai itu minta cek dulu, minta cekakan wan ahlinya. Apa nih isinya? Apa ngini anuannya? Itu kada sembarangan makai. Makanya urang hakun ja manukari, larang pun tuan guru kada papa. Tapi anu isinya bagus. Nah, bagus banar. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد، فقال المؤلف رضي الله تعالى عنه ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. مواقف من حياة الصحابة, sikap-sikap daripada kehidupan para sahabat Nabi. Di sini kita akan membicarakan bagaimana kehidupan sahabat-sahabat Nabi Muhammad dalam hal bausaha mendapati rajaki nang halal. Di malam ini masuk pembahasan ini. ثم إن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم هم أفضل أهل الأرض بعد الأنبياء صلوات الله عليهم. Kemudian, إن أصحاب, sesungguhnya para sahabat رسول الله صلى الله عليه وسلم, Hum, mereka itu, afdalu ahlil ardi, sepaling utama penduduk bumi. Ba'da, setelah, al-anbiya, para nabi-nabi, salawatullahi alaihim, salawat Allah atas mereka. Para sahabat Nabi itu adalah orang-orang nang paling mulia, nang paling utama, nang paling tinggi kedudukannya setelah para nabi-nabi. Bubuhan wali-wali gin taka bawah. Jadi setelah nabi-nabi itu tingkatannya sahabat. Mereka inilah yang paling utama ada di muka bumi. Siyaruhum afdalus siyari wa asyrafuha. Sirah atau sejarah hidup mereka, afdalus siyari wa asyrafuha, sepaling afdal, paling utama sejarah hidup dan paling mulianya. Sejarah hidup para sahabat itu adalah sejarah hidup yang paling mulia setelah sejarah hidup para nabi-nabi. Nah, makanya bagus kita tuh membaca manakib para sahabat. Bagus. Baca manakib Abu Bakar Siddiq, baca manakib Sayyidina Umar, baca manakib Sayyidina Utsman, baca manakib Imam Ali bin Abi Thalib, baca manakib Bilal bin Rabah. Ini orang-orang hebat. Dan kedudukan mereka ini di atas daripada wali-wali nang ada-ada. Di atas itu para sahabat. Tapi kita jarang tadangar orang baca manakib sahabat leh. Jarang. Nah, patut haja pang diamalakan kaya itu tuh. Sebulan sakali misalnya baca manakib. Jadi manakibnya tuh begilir mulai dari para sahabat, beturun ke tabi'in, beturun lagi ke ulama-ulama salaf, dan terus kepada ulama-ulama khalaf. Nah, bagus gitu. Jadi kita nih tahu sejarah orang-orang bahari. Nah, bagus gitu. Wa maqamuhum, dan kedudukan mereka, arfa'ul maqamati wa a'laha. Arfa'ul maqamat, paling tinggi kedudukan, wa a'laha, dan paling mulianya. Mereka ini penduduk bumi nang paling utama setelah Nabi, sejarah hidup mereka paling utama, kedudukan mereka tinggi, setinggi-tingginya setelah derajat para nabi. Haitsu qala, sebagaimana bersabda, fihim, pada mereka, pada menyatakan kisah para sahabat, an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini handak tahu kelebihan sahabat, Nabi memadahkan dalam sabdanya, "Lau anfaqa ahadukum," jikalau memberikan oleh seseorang di antara kalian, misla Uhudin, seumpama gunung Uhud, dahaban, amas. Ikam, jar sidin, jar Rasulullah nih, manyumbang amas ganalnya kaya gunung Uhud. Suah lah pian melihat gunung Uhud? Mun suah ka Madinah melihat toh. Gunung Uhud itu diperkirakan panjangnya 6 sampai 7 kilometer. Panjang gunungnya. Kaitu amasnya ganalnya, pian manyumbang. Berapa pikul yo kikira? Timbangan gin kawa nimbang lagi. Kababaratan. Pian manyumbang amas nang kaya gunung Uhud ganalnya, ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu. Niscaya tidak mencapai oleh ia amas nang kaya gunung Uhud itu satu mud daripada seorang para sahabat atau setengah mud dari para sahabat. Sahabat menyumbang makanan, korma misalnya satu mud atau gandum satu mud, dibanding dengan kita menyumbang amas kaya gunung Uhud, kalah ampun kita, menang ampun sahabat nang menyumbang satu mud daripada gandum. Nah, tuh hebat kada? Hebat. Berarti antara kita dengan sahabat Nabi jauh bedanya. Kada kawa diapa-apai. Walau anfaqa ahaduhum, jikalau menafkahkan oleh salah seorang di antara mereka, mislal ardi dahaban, seumpama bumi amas, Amas nang kaya bumi gonolnya. Ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu. Niscaya tidak mencapai mud salah seorang di antara mereka dan tidak pula setengahnya. Intinya napa? Para sahabat itu sedikit buhan sidin menyumbang dibanding dengan kita menyumbang sing banyakan, tetap banyak pahala buhan sahabat Nabi. Itu keutamaan mereka, dan ini khususiat gasan bubuhan sidin. Kada kawa pang kaya kita nih handak menyaingi buhan sidin, kawa. Kada kawa. Intinya kada kawa menyasah tadi. Habis ai kisah. Untungnya kita nih tabuat dalam umat Nabi Muhammad itu bener eh. Untung Nabi Musa berapa kali meminta lawan Tuhan handak jadi umat Nabi, kada dikabulakan. Nah, kita minta kada, harau diberii, dipilih jadi umat Nabi Muhammad. Ini untungnya kita. Tapi nang lebih untung lagi siapa? Para sahabat Nabi. Itu nah untung banar. Arti sahabat tu napa ya? Urang nang badapat lawan Nabi dan baiman lawan Nabi. Itu sahabat. Mun badapat lawan Nabi tapi kada baiman, itu kada sahabat. Contohnya Abu Jahal. Abu Jahal tu hari-hari tatamu Nabi. Hari-hari tatamu Nabi, tapi inya kada baiman, malah jadi musuh Nabi, sahabat lah ngintu. Kada, tu kada sahabat ngintu. Nang ngarannya sahabat ni baiman, mempercayai kepada Nabi dan bertemu dengan Nabi, takumpul lawan Nabi. Amun hidup sajaman lawan Nabi, tapi kada suah takumpul lawan Nabi, itu namanya tabi'in. Urang ni baiman lawan Nabi, hidupnya sejaman lawan Nabi, tapi kada takumpul, masuk tabi'in. Contohnya siapa? Uwais Al-Qarani. Uwais itu kada sawat badapat Nabi. Padahal hidupnya sejaman dengan Nabi. Sidin baiman lawan Nabi, tapi kada badapat. Karena sidin maharagu kuitan tuha. Lalu kada kawa tulak ka Madinah. Gara-gara sidin babakti lawan kuitan, mahabisakan waktu babakti wan mamanya, akhirnya sidin kada kawa umpat ke Madinah. Tapi keistimewaan Uwais, Rasulullah bepadah lawan Sayyidina Umar, lamun kaina ikam tatamu ada orang dari Qaran, namanya Uwais, ikam minta doa lawan inya. Karena itu orang mulia di hadapan Allah. Nah, berkat napa sidin mulia di hadapan Allah? Karena maharagu lawan kuitan, makan dimakani, mandi dimandii, bahera dibasuhi. Kuitan tuha. Itu Uwais. Berapa banyak anak nang kada mau lagi maharagu kuitannya nang tuha? Kuitan itu beisi 10 anak, kawa sidin maharagu berataan. Tapi anak 10 belum tentu bisa maharagu satu kuitan. Bujur kah? Saikung kuitan kawa mahidupi 10 anak, bahkan lebih. Tapi 10 orang anak belum tentu bisa maharagu satu kuitan. Belum tentu. Dan itu sudah banyak terjadi. Bahkan sampai wayahini kita banyak mendengar yang mana disabdakan oleh Nabi itu terjadi sudah wayahini. Nang jar Rasulullah, min asyratis sa'ah, di antara tanda mendekati kiamat, an talidal amatu rabbataha, seorang budak melahirkan patuanan. Apa artinya? Mendekati kiamat, banyak kakanakan nang katulahan lawan kuitan. Banyak banar. Wani manampar lawan kuitan. Wani mahantam lawan kuitan. Wani manimpas lawan kuitan. Wani manyodok lawan kuitan. Wani malincai lawan kuitan. Itu sudah terjadi wayah ini. Terjadi wayah ini. Sabda Rasulullah itu jadi kenyataan. Ingatakanlah kakanakan ai. Kuitan kita itu karomat nang paling ganal ada di muka bumi bagi kita. Bagi kita anaknya, kuitan kita itu karomat paling ganal di muka bumi. Kalau sudah mama atau abah kita meninggal dunia, itu berarti hilang karomat di muka bumi gasan kita. Yang dengan mama abah itu kita bisa dapat ridha Allah. Dengan mama abah itu kita mudah meraup keuntungan dunia. Dengan berkat mama abah itu kita bisa jadi orang sukses. Mati mama abah kita, hilang itu berataan. Kemana lagi kita handak minta? Nah, makanya tampulu kuitan tu hidup, bujur-bujur bebakti lawan sidin. Tampulu kuitan itu ada, bujur-bujur baik lawan sidin. Belajar kita nang memahami kehendak kuitan. Jangan kita menuntut kita nang harus dipahami oleh kuitan. Jangan. Sebagai anak, kita nang harus paham dengan kuitan. Jangan menuntut kuitan paham lawan kita. Paham kah? Apalagi awak sudah ganal, sudah begawi, masih haja lah handak minta kuitan memahami keadaan diri. Jangan. Jadi anak itu kita yang memahami mereka. Apa kehendak mama kita? Apa kehendak abah kita? Selama itu dibenarkan oleh agama, kita sebagai anak dukung, salurkan, diurusakan, sekira-kira kehendak sidin kabul. Itu jadi anak. Jangan kita malah jadi anak menghalangi dengan hajat kuitan kita. Naudzubillahi min dzalik. Contoh, banyak anak nang wani wan kuitan nih. Umanya mati, tatinggal abahnya. Abahnya ngaran awak anum handak babini. Eh, sakalinya bisi anak bamamai. Abah bila wani kawin lagi, keluar pada rumah sini. Ikam siapa? Mamamai abahmu. Ikam pilih nah, hakun abah ikam kawin kah, hakun abah ikam kalahung kah? Pilih. Abah ikam anum masih normal. Bila sidin guring sorangan, bangun badua. Ikam kada mangarti kah kahandak abah ikam? Ikam hakun abah ikam malahung kah? Tulak ka lahung situ manyalurkan nafsunya. Dihalangi kuitan handak kawin, kaya apa kisah? Kena ja mun kawin sudah haja kami ni tasia-sia. Belum tentu. Babisa-bisa nyimpulakan saurang. Maaneh-aneh ha kalakuan. Orang tu dipikirakan kuitan ni nah anum, sidin normal. Mun kadada nang malayani, kaluku sidin layau. Itu dipikirakan gasan keselamatan sidin dunia akhirat. Jangan jadi kakanak tu harta haja dipikirakan. Mata duitan. Rancak banar tu kita nang kaya itu. Nangis kuitan, becurhat, "Ayu am guru, dibarii banyu, anakku tu wani bangat." Kanapa jadi wani? Aku ni pang handak kawin. Nah, kanapa pian handak kawin? Mamanya masih hidup kah? Handak manduai kah? Kada, biniku hanyar mati, kakanakan kada mau lagi. Nah, tu bungul kakanak kaya itu. Kan? Bujuran tu. Kuitan handak kawin dihalang-halangi, bapa hajat. Mudil. Hakun malihat kuitan kada kawin. Hakun, pas sidin kada tahan, ayo pian, mun rahatan kada tahan. Salurakan sidin bezina, naudzubillahi min dzalik. Apalagi mun sawat manjawabi, "Aku kada parduli ja, handak abah kalahung kah manjablay, nang penting jangan kawin." Bungul. Tuhuk bungul jadi kakanak nang kaya itu. Talalu pintar. Kuitan dihalang-halangi handak kawin, ngatakanlah jangan sampai jodohnya ampun sidin sudah. Pikirakan nah, untung sidin babini tu. Untung nang mauruti sidin ada, nang mamasakakan ada, napasakan baju ada. Ikam sudahnya kada bisa napasakan baju kuitan. Han, itu urang bapikir. Kada guru ai, jar bibini nang dikahandakinya kada baik. Noh. Mun dintu tu selesaikan dengan cara baik. Tahu pada bibini ni kada baik, beri pengertian dengan si abah tadi. Bah, pian silahkan handak babini, tapi biniannya cari nang ahli majlis. Ini nah malam Salasa ka majlisan, tagapuk di parkir. Nah, bakenalan ja diam dah. Oh, pian rutin lah saban malam Salasa ke Masjid Baiturrahman tu, mendangar Guru Yanur. Ya, alhamdulillah, jar biniannya. Rutin ulun mulai pembukaan semalam kada suah absen. Ya, alhamdulillah. Di mana badiam? Jejangkit, jar. Han. Di Jejangkit ja badiam. Nah, bakenalan di parkiran. Nah, bajadian sama pada ahli majelis, bagus am. Munnya kada baik tu diberi pengertian, jangan langsung maririmbat lawan kuitan. Ni maririmbat bunyi handak mahantam haja lawan kuitan. Nah, kaya itu. Anak ni harus memahami kehendak kuitan lah, ingatakan tu. Atau mama balu misalnya nih. Mama balu nih. Abah mati, mama, lalu mama ni kisik-kisik handak balaki. Mangarannya jodoh sidin ada napa? Sidin handak balaki kayapa? Jangan dihalangi. Pian hakun melihat sidin balaki kah, hakun lihat sidin selingkuh kah? Nah, ayo, baik balaki. Kenapa? Laki mati jua, masa idah habis jua sudah. 4 bulan 10 hari yo. Habis sudah masa idah sidin. Kabalujuran awak bungas saja, pina nang kancang haja masih nih. Kada bataha, urang kada handak. Nah, sakalinya inya anak maririmbat. Pian bila handak kawin, kawin situ. Bunyi nang gaya mahalangi pang. Pian kadada lagi bisi wali. Ni ulun anak pian nang jadi walinya. Ulun kada hakun mawaliakan. Buh, kesah jua. Bapak. Ih, mahalangi kuitan handak kawin lah. Urang balu tu kada bulih dilarang lih. Urang balu tu kada bulih dilarang. Yalah, balu tu inya berhak memilih pilihannya saurang. Kalau pilihannya tu kada baik, kita boleh memberikan gambaran, memberikan masukan aja. Melarang secara mutlak kan kada kawa lah. Urang balu tu lain kaya urang bujang, urang bujang kawa dipaksa. Urang bujang tu kawin boleh dipaksa, wali mujbir kawa maksa. Abahnya, kainya, ikam yang ai harus kawin lawan nginto. Tu urang bujang kawa dipaksa, urang balu, no, no, no. Urang balu kada boleh dipaksa, karena urang balu tu tahu dirasa. Kada kawa dipaksa, urang balu. Aku janya handak lawan nginto. Nah, ya dah di situ kanyamanan hatinya. Nah, jadi anak kita harus paham. Jangan kita menuntut minta pahami, jangan. Kita nang memahami kepada mereka. Sekali lagi, kita sebagai anak yang memahami kepada mereka. Jangan menuntut mereka memahami kita. Jangan, kita nang jadi anak harus paham. Kan kuitan tu. Bahagiakan kuitan. Bah, kada kisah tu pang. Pian bisa maulah kuitan pian kaya raja, Allah jamin ikam pun kaya raja. Kedudukan ikam kaya raja, rajaki ikam kaya raja. Karena kita bisa memposisikan kuitan kita kaya raja. Sebaliknya, kalau kita wani lawan kuitan kita, ingat ja, ingat. Dosa durhaka kepada orang tua itu bernasab. Inya kada pacang mati, kecuali merasakan kaina anaknya lebih wani daripada inya. Saurang wani lawan kuitan, kada pacang mati, kecuali merasakan anak saurang lebih wani lawan saurang kaina. Suah bahari manampar kuitan. Ingatakan ja, kena pian kena tampar jua ta. Ingatakan ha. Suah mahantam kuitan, kena saurang dihantamnya jua. Itu bernasab, terus bersambung-sambung. Naudzubillahi min dzalik. Nah, makanya lawan kuitan, ayo, paasian lawan kuitan. Paasian, bagamatan mangabulakan hajat kuitan. Jangan sampai kita menghalang-halangi mereka. Kabulkan hajat mereka selama hajat itu tidak bertentangan dengan aturan Allah. Kabulakan hajat sidin. Ya Allah. Dah, kembali ke kitab. Wa huna natsbutu ba'dan min mawaqifihim wa ahwalihim ma'al kasbi wa talabir rizqi. Wa huna, dan di sini, natsbutu, kami sebutkan atau kami tetapkan atau kami tuliskan, ba'dan, sebagian, min mawaqifihim, daripada sikap mereka, wa ahwalihim, dan keadaan mereka, ma'al kasbi wa talabir rizqi, serta usaha dan mencari rajaki. Kaya apa para sahabat mencari rajaki? Ini kami kisahkan jar sidin di sini sedikit. Fa Sayyiduna Abu Bakrin radhiyallahu anhu, maka Sayyiduna Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an, ini sahabat yang pertama masuk Islam setelah Sayyidah Khadijah. Abu Bakar masuk Islam. Alladzi ajma'al muslimuna lahu, yang mana ajma'a, sepakat, al-muslimun, orang-orang Islam, lahu, bagi Abu Bakar, bissawabi fi fi'lih, dengan benar pada perbuatannya. Abu Bakar ini diakui oleh semua kaum muslimin, apapun nang digawi Abu Bakar bujur. Gawian Abu Bakar tu semuanya bujur. Wabil adli fi jami'i hukmihi, dan dengan keadilan pada sekalian hukumnya. Abu Bakar itu bisi hukum adil banar. Hukum nang dibuat, ditentukan oleh Abu Bakar seadil-adilnya hukum. Zaman Abu Bakar ini banyak orang yang murtad. Banyak orang-orang yang tidak mau bayar zakat, itu diperangi oleh Khalifah Abu Bakar Siddiq. Ada nang mangaku jadi nabi palsu zaman Abu Bakar tuh, namanya Musailamah Al-Kadzab. Abu Bakar Siddiq, ada Musailamah Al-Kadzab, Musailamah pandustaan. Orang pandustaan Al-Kadzab. Nah, Musailamah ngaku jadi nabi. Jadi imbah Rasulullah wafat, sudah ada nang ngaku jadi nabi. Ya Musailamah. Musailamah Al-Kadzab. Tidak akan terjadi kiamat kecuali yang mengaku jadi nabi itu sudah berjumlah 30 orang kalau tidak khilaf dalam hadis Nabi. Nah, hitungi tuh mulai zaman Nabi sampai wahini berapa dah nang ngaku jadi nabi? Mun sudah 29 berarti sikong aja lagi, Dajjal aja lagi. Bila imbah Dajjal selesai dah, kiamat aja dah. 30 jatahnya nang ngaku jadi nabi. Maka di Indonesia aja berapa ikong nang ngaku jadi nabi semalam? Indonesia ini masuk garis jua. Ada gagampangan. Ngaku jadi Jibril gin ada di Indonesia nih. Iyalah, ngaku jadi Jibril. Nah, tangkap polisi. Hebat polisi kita nih. Jangankan teroris dan perampok, Jibril tangkap buhannya. Jibril palsu ya pang maksudnya. Karena hukum 2 tahun penjara, penistaan terhadap agama. Ada aja nang percaya, itu nah anehnya. Nyata-nyata jurang imbah Rasulullah tuh nabi dah ada lagi. Sekalinya ada nang mengaku ada anak muridnya. Kan ini pang aneh benar. Ya apakah anunya sir buhannya tuh harat benar rupanya menundukakan orang sampai orang percaya tuh. Jaka bungas muha ngaku jadi nabi. Orang jadi nabi itu muhanya bungas berataan. Bungas berataan orang jadi nabi. Dah ada nang ada bungasnya. Ada ini ngaku jadi nabi muha aja muring benar. Ngaku jadi nabi. Hah? Beri tetawa. Jadi Abu Bakar bisi hukum nang paling adil. Afdalul khalqi ba'dan Nabi sallallahu alaihi wasallam fi dinih. Paling utamanya makhluk sesudah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi dinihi, pada menegakkan agamanya. Wa aqwamuhum bi amrihi, dan paling lurus pada pemerintahannya, pada urusannya. Abu Bakar ini paling lurus dalam urusan apa-apa aja. Sidin paling lurus sudah. Kana min amrihi, adalah beliau daripada perkaranya atau urusannya, lammastukhlifa, manakala dipinta jadi khalifah. Tatkala sidin dipinta jadi khalifah, wa ajma'al muslimuna ala amrih, dan sepakat orang-orang Islam atas urusannya, artinya orang Islam ni malantik Abu Bakar. Abu Bakar ni direstui untuk menjadi khalifah pengganti Nabi Muhammad. Kalau kita ke Madinah, sekarang diolah taman. Ada tanaman sedikit, ada kolam, tempat burung minum. Di sana disebut Saqifah Bani Sa'idah. Di emperan Masjid Nabawi, di sampingnya. Ada Saqifah Bani Sa'idah, di situ lokasi pelantikan Abu Bakar Siddiq. Kalau rumahnya Abu Bakar itu di gate 2, 3, 4. Kalau gate 1 itu namanya Babus Salam, tempat orang antri untuk ziarah ke makam Nabi Muhammad. Itu namanya Babus Salam. Kalau Babus Siddiq, rumahnya Abu Bakar, itu nomornya 2, 3, 4. Masuk ja pian ke Masjid Nabawi, pelaponnya berandah. Pelaponnya berandah, itu bahari rumahnya Abu Bakar. Di situ rumah Abu Bakar Siddiq. Nah, makanya kalau kita ke Masjid Nabawi, sembahyang tu mun kawa baalih-alih. Oh, kita masuk ke tempat yang batas Masjid Nabawi. Itu nang artinya nang sembahyang di situ 1000 kali lipat tu pahalanya ta. Masuk ke Raudhah, lain lagi. Masuk ke rumah Abu Bakar Siddiq, ada berkah tertentu. Masuk ke tamannya Abu Talhah di gate 21 dan 22, ada sumur namanya BRH. Itu lokasi taman ampun Abu Talha, Rasulullah senang minum di situ. Sembahyang tuh baalih-alih di mana tempat sejarah kita tahu tuh. Kita ke Madinah tuh lah. Mudahan dipanggil Allah ke Madinah. Di Saqifah Bani Sa'idah itu pelantikan Abu Bakar. Di situ bahari dilantik Abu Bakar, kumpul para sahabat, orang Islam sepakat yang mengganti Rasulullah adalah Abu Bakar Siddiq. An ra'a, bahwa beliau berpendapat, as-sa'ya, akan usaha, ala ahlihi, atas keluarganya, amran, satu perkara, satu urusan, la budda minhu, nang kada kawa kada daripadanya. Wa sabilan, dan satu jalan, la yahsunu tarkuhu, nang kada bagus ditinggalakan. Jadi Abu Bakar nih waktu sidin dilantik jadi khalifah, sidin tetap memakai pendapat bahwa bausaha untuk anak dan bini sidin merupakan perkara nang kada boleh ditinggal. Famadha ila suq, maka melaluilah sidin menuju pasar. Sudah jadi khalifah, tapi sidin tetap ke pasar. Maapa ke pasar? Muktasiban lahum, bausaha untuk mereka. Wasa'iyan ilaihim, mencariakan duit lah istilahnya untuk mereka. Abu Bakar sudah dilantik jadi presiden, bahasa kita wahini. Sudah dilantik jadi presiden, tetap Abu Bakar tulak ke pasar bedagang. Sudah jadi khalifah, tetap sidin bedagang. Ini saking artinya pentingnya bausaha. Tetap sidin bedagang. Yuk bayangkan presiden bedagang. Ayo Pak Bian. Kada suah kita lihat presiden bedagang. Jangan presiden, pembakal aja kada tapi bedagang. Orang jadi pembakal bisa sawat bedagang lagi. Kebanyakan urusan. Han, apalagi presiden. Abu Bakar jadi khalifah, tetap ke pasar. Allah. Fa adrakahu ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa huwa fis suq. Maka mendapati akan dia Abu Bakar oleh para sahabat Rasulullah yang lain. Wa huwa fis suq, sedangkan Abu Bakar ada di pasar. Pas sahabat lain tatamu, eh, khalifah bedagang, takajut nang lain, lihat presiden bedagang. Jakanya Pak Jokowi itulah bedagang, kaya apa kah? Tumbur sako pasar. Bedagang, khalifah nih bedagang. Faqalu lahu, maka sahabat nang lain tuh baucap bagi Abu Bakar, "Ya khalifata Rasulillah, wahai khalifahnya Rasulullah, irji', bulik pian, bulik. Apa bedagang? Jadi presiden bedagang, bulik, bulik, bulik," ujar sahabat nang lain. Disuruh bulik. Fa inna alaika, karena bahwasanya atas sampian, amral muslimin, ada urusan orang Islam, wa masalihahum, dan kemaslahatan mereka. Bulik pian, pian ni jadi khalifah, pian ni jadi presiden, urusan pian maurusi kaum muslimin, maapa pian bedagang? Bulik, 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 jar sahabat. Nah, faqala lahum, maka Abu Bakar baucap bagi mereka. Nang sahabat nang nyuruh bulikan tadi, diucapi oleh Abu Bakar, "Ufrudu li fardhan." Ufrudu, bahasa kita, aturkan, ulahakan, li fardhan, gajih gasan aku. Mun ikam nyuruh aku ampih bedagang, ulahakan gajihnya spesial. Dialokasikan dana untuk gajih khalifah. Jar Abu Bakar, ikam nyuruh aku ampih pang di pasar. Aku membari makannya anak biniku kaya apa mun aku kada bausaha? Masa aku mahadang, artinya dari langit hujan ke bumi. Tuhan telah jadikan rezeki. Heeh, mahadang artinya guring aja di rumah, maharap rajaki datang sorangan. Aku kada handak, jar Abu Bakar. Aku makomnya makom kasbi, bausaha. Usahaku ada di pasar. Lamun buhan ikam nyuruh aku ampih badagang, ulahakan gajih. Ulahakan gajih dari hasil aku maurusi kemaslahatan itu, ulahakan gajihnya nang mana kaum muslimin ridho terhadap gajih tersebut. Fawafaqu, maka sepakat mereka. Sahabat Nabi pun sepakat. Nah, kami akur, wahai Abu Bakar, gajih pian saini, saini, saini. per bulannya atau per minggunya. Akur kami. Faradhiya bihi, maka meridailah ia dengannya. Abu Bakar pun senang. Waraja'a ila umurihim, kembalilah beliau kepada urusan mereka. Ba'da, sesudah, an ahkama amra iyalihi radhiyallahu anhu, sesudah bahwa beliau memutuskan urusan keluarganya. Jadi sidin ni urusan keluarga dulu dituntungakan sidin, hanyar sidin maurusi masyarakat, maurusi umat. Kaya itu Abu Bakar Siddiq. Dan ada gaji yang dialokasikan spesial untuk gaji khalifah. Dan itu disepakati oleh kaum muslimin. Nah, ini contoh. Apa contoh di sini? Abu Bakar pun sudah jadi khalifah, masih haja bausaha. Dah jadi khalifah tuh. Lalu buhan sahabat nang lain menyuruh fokus untuk jadi khalifah, jar Abu Bakar, mun dintu aku minta keridhaan buhan sampian untuk mengalokasikan dana, dialokasikanlah dana. Maka itu jadi gajihnya Abu Bakar. Halal jadinya. Nah, ini contoh, artinya sahabat Abu Bakar sidin badagang. Maka rata-rata sahabat Nabi itu badagang, pian. Dagang. Nah, jadi nang mana handak lakas sugih, amalannya badagang. Apalagi badagang amas. Nah, lakas sugih pian dagang amas tuh. Kena masalah syarat-syarat dagang tuh nang kaya apa, kaya apa, itu tuh belakangan. Yang penting bausaha dulu. Bausaha dulu. Bila handak payu dinyamani rasanya. Kan kaya itu. Mun handak mencari syariat misalnya, barang ai mencari rajah nang apakah lawan tuan guru, minta banyu apakah, apa saran sidin, nah itu boleh aja digawi untuk menunjang keberhasilan lagi kan. Boleh aja, kada jadi masalah. Pian tu lah mun baisi cincin, takana cincin tu bilangannya cocok dibawa badagang. Pamayuan bangat bila bacincin ngintu. Makanya bila handak tulak badagang, puruk aja cincin tu. Ini modelnya kaya urang ni model tertarik ingin mendekat kepada kita. Batutukar. Kada nang artinya tertarik untuk baparak marudai wara, kada. Manukari berkat cincin ngintu nah. Nya cincin tu lain-lain isinya. Batu tu lain-lain isinya. Ada tuan guru nang bisa mamariksa batu tu. Ada. Kada barataan tuan guru bisa. Cuman ada nang bisa. Sidin mariksa nah, sidin pusut-pusut aja nah. Nah, bila imbah musut, tahu sidin isinya. Oh, batu ngini, jar sidin, cocok dibawa badagang. Apalagi dagang amas, lakas payu. Bujuran, nya ada batu tu nang cocok dibawa oleh buhan paamasan. Bila sidin muruk, urang batukar amas wadah sidin aja. Itu model kaya aura batu tu masuk ke awak sidin. Jadi orang kaya magnet. Nah, aja model nyut manuntii ke situ. Kaya itu tuh berkatnya tuh, kaya itu. Ada jua batu tuh spesial pian, bila mau tapuruk. Nang bujang dada nang manaksirnya. Nang balu barataan nang manaksir. Ada batu kaya itu. Bujuran. Pian mun takana nang batu nang itu puruk ha, tunggal nang balu nang kisik-kisik. Nang bujang dada kisik-kisiknya, nang balu makam. Nah, mun karena bilangannya batu nang itu puruk ha, nah jar nang balu, ih, jar nang balu. Abut nang balu melihat. Nah, inya auranya masuk kaya itu nah. Nya batu tu masuk auranya. Paling lakas masuk itu batu biasanya sebelah kanan. Bila dipakai di sebelah kanan, jadi auranya lakas masuk, tok, masuk. Lalu auranya mangaluar dari sebelah kanan. Tapi mun taka kiri, jar urang, bisa taka dalam auranya. Auranya taka dalam awak sorang. Kalau nang di kanan ni auranya mangaluar. Jadi orang nang menyoroti sorang. Kaitu. Ada batu nang bila dipakai pangalahian, ada. Bujuran. Puruk ha ngintu. Kalahi kita aja. Mun di pamanasan banar. Ada batu nang itu. Ada jua batu nang aura tatamu tadung, ada jua. Bila mau muruk cincin ngintu, tadung haja tatamu. Nah, anu tadung mura, tadung sawa, ngapa-ngapa kah? Takana bilangannya nang kaya itu. Udah pian kada kawa, kada kawa dipungkiri nang kaya itu. Nya dasar ada Allah Ta'ala maulahakan nang kaya itu ya. Kan makanya untung kita lamun manukari cincin tuan guru atau cincin habaib tu untung banar. Karena rata-rata bubuhan sidin tu kada mau makai sembarangan batu. Urang handak makai itu minta cek dulu, minta cekakan lawan ahlinya. Apa nih isinya? Apa ngini anuannya? Itu kada sembarangan makai. Makanya urang hakun ja manukari, larang pun tuan guru kada papa. Tapi anu isinya bagus. Nah, bagus banar. Ada jua batu tu nang pamarasan bangat malihat. Malihat urang pamarasan, bila kita muruk pamarasan jadinya kada purunan wan urang. Bila urang handak bahutang, mahutangi kita nih. Ada batu nang kaya itu. Kitanya nang kada purun lawan urang. Ada urang minta kawini, han kada purun, kada mangawini. Ada batu nang kaya itu. Bujuran. Ya Allah, ya Rabbana. Allah, Allah, Allah. Rami pian masalah batu nih. Katuju banar kisah batu nih. Cuma ulun kada bisa mamariksa nang kaya itu. Mamariksa isinya tu ulun kada bisa. Ulun gin minta pariksaakan wan urang. Lalu minta pariksakan wan tuan guru lain. Saya sidin mariksa, nah japai-japai sidin pariksa. Wah, ini batu ni gasan anu, gasan anu, gasan anu. Wah, itu. Allahu Akbar. Tarus, sikit kena. وكذلك كان سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه في الفضل. Dan demikian itu pula Sayyiduna Umar bin Khattab pada masalah keutamaan beliau. والقيام بأولاده, dan bagaimana beliau menunaikan kebutuhan anak-anaknya. فكان يأخذ قوته, adalah beliau membawa makanannya, وقوت عياله, dan makanan keluarganya, من بيت المال, daripada Baitul Mal. Sidin dapat gajih jua dari Baitul Mal, perbendaharaan negara. Itu yang di, apa namanya, dimakan oleh beliau. وروي عنه أنه قال, diriwayatkan daripadanya bahwasanya ia berkata, هل تدرون ما استحل من هذا المال؟ Apakah kalian tahu seberapa halal daripada ini harta? Tahulah, jar Sayyidina Umar, dari harta ini seberapa, seberapa artinya nang halal? ثوبين, dua lembar pakaian. للشتاء, untuk musim dingin, والقيظ, dan musim panas. Dua lambar aja sidin bisi baju. Salambar gasan musim dingin, salambar gasan musim panas. Presiden nih. وظهرا أحج عليه, dan tunggangan nang aku gasan tulak bahaji. Ada kendaraan gasan tulak bahaji. وقوت رجل من قريش ليس بأرفعهم ولا بأوضعهم, dan makanan seorang laki-laki daripada suku Quraisy yang tidak dengannya para petinggi dan tidak pula orang yang paling rendah, artinya makanan kelas sedang. وكان يقول, dan beliau pun berucap, والله, demi Allah, ما أدري, aku kada tahu, أيحل لي ذلك أم لا, apakah halal gasan aku ataukah kada. Itu pun aku, jar sidin, masih kaya ragu-ragu. Saking sedikitnya daripada artinya nang diambil itu, itu aku masih ragu. Masih ragu, jar sidin. Artinya nyaman bausaha jua. Kaya itu nah. Nyaman bausaha jua. Daripada maharap urang lain. Nyaman bausaha kita sorang. Nyaman banar. Hasil jerih payah tangan kita tuh. Al Habib Hasan bin Abdullah bin Umar Syatiri, waktu datang ke Mekah, beliau mencari modal dari anak muridnya. Istilahnya tuh minjam modal, behutang wan anak murid. Jadi jar anak murid sidin, kada usah gin pian bausaha. Bisa aja kami di sini, nah, artinya maanui pian, mencukupi pian. Apa jawaban sidin? Keringat yang dikeluarkan oleh kita untuk mencari yang halal itu sangat-sangat mulia. Sangat-sangat mulia. Luar biasa artinya kemuliaannya, becari nang halal tuh. Jangan kita mengharap pemberian orang. Kita berusaha. Jangan mengharap pemberian orang. Amun berharap tarus, ngalih am. Nah, inilah makanya dulu Abah Guru Sekumpul mengajarkan, sebelum mengajar harus bisi usaha. Orang-orang alim yang lain pun bekaya kaya itu jua. Artinya sidin maajar, sidin pun bausaha jua di lain. Ada usaha, kadang bajualan cincin, kadang bajualan apa kaya itu nah, bajualan kitab, bajualan foto. Sidin bajualan, sidin kada maharap hasil daripada pemberian orang, kada. Bausaha nah iyanya. Amunnya maharap pemberian orang wara, lalu kainanya timbul kada ikhlas. Pasti dah lalu maitung ai. Baitung sidin. Aku ni, jar sidin, bisi majelis 10. Sauting majelis 2 juta. 10, 20 juta. Saminggu tu 10, sauting majelis 2 juta, jar sidin, 20 juta saminggu, nah baitung. Napa jadinya? Nah, kada ikhlas lagi ngarannya. Lawan nang kaya kaini ni bahayanya napa? Bila orang mambarii baturun jumlahnya, mangoler maajarnya. Itu tuh, karena taunting isi amplop. Biasanya panitia maunjuki 2 juta. Pas sakali turun, unjuki panitia sajuta. Baya muka hambar satrop. Pas sajuta aja lah, aja hilang saparuh aja. Minggu dudi mangoler turun. Apa guru, jar, pina mangoler nih, jar. Oh, jar sidin, aku ada tapi anu, apa-apakah. Karena taunting di situ. Nah, itu makanya lalu guru kita napa menyuruh kita nih bausaha. Jadi nang kita harap tuh hasil usaha kita, bukan hasil pemberian urang. Mun urang mambarii sambut, urang kada mambarii kada ai, karena kita ada aja bisi usaha. Nah, dintu. Kan bausaha. Ma jadi tuan guru ni nyaman ja bausaha. Ya lah, nyaman kita. Nah, bausaha ta. Tanam modal misalnya. Saurang biar ha kada bagawi, urang manggawiakan. Guru, jar, kita kerja sama nah. Ulun 100 juta, pian 100 juta. Ayo. 100 juta saurang. Nah, pian menjualakan, aku badiam aja. Hasilnya kita sapakati, ikam tauyuh, aku tanyaman. Aku tadikit, ikam tabanyak. Itu, ya misalnya bagi tiga, kada apa-apa. Tapi harus adil. Nah, ada usaha ngarannya. Nah, diingat-ingat nih. Ada usaha. Bisnis kuburan kah? Bujuran, bisnis kuburan kan kaitu. Saluang berapa harganya? 5 juta misalnya saluang. Baisi luangnya 1000. Nah, 5 juta saluang, maka urang nukar kuburan tu jarang sabuting. Bisa batiga, bisa balima urang nukar tanah kuburan tuh. Nah, kaitu lah di Martapura aja entah. Di Martapura, alkah-alkah tuh. Urang bajual. Nah, usaha tuh. Usaha. Baisi pabrik apakah misalnya, bah nyaman. Kaya almarhum Guru Bakri bahari kan, baisi usaha sidin, pabrik banih ada. Ya lah, imbah itu banyu Al Mursyidul Amin ada. Han, itu sidin. Handak ai pang jua maulah banyu. Apa kah ngarannya tuh? Jadi banyu tu ampun saurang asa handak ai. Kan, bajualan nang kaya itu tuh. Produksinya. Handak membuka kafe jua. Handak ai. Muka kafe nah di Banjar-Banjar situ, muka kafe, kafe Guru Yanur. Nah, kan itu. Rami nongkrong-nongkrong situ, musiknya gambus di situ kan, hiburannya nah kopi-kopi itu, rami itu pang. Jam 12 malam hanyar tutup kan gitu. Bulik beceramah ngitek di kafe situ kan nyaman. Rencana aja pang. Masalahnya sewaan lahannya larang. Di kota ngarannya lih, menyiwa setahun kadang-kadang bayar bedahulu. Talapah ai, nyaman buka, nyaman buka di majelis sorang jua pang. Jadi bila bamajelis tajak anu atau membawa mobil box. Mobil box. Jadi isinya tuh lengkap minuman-minuman dingin. Nah, buka di sini tah kada payu. Ini anu ampun guru ngini nah. Oh, belanja di sini sama dengan membantu kemaslahatan majelis sidin. Ramiam urang belanjaan. Ya. Nah, apa bakurinah bawa mobil box. Wadainya ada ya lah. Bah, rami nang kaya itu, kemana guru beceramah umpat mobil box tadi meiringi. Nah, bagus itu usaha ngarannya. Jadi guru tuh diberi panitia kah kada kah sidin, banyak aja ulihan di mobil box itu. Kan kaya itu pang. Ayo ha kena begematan nah, mikirakan nukar mobilnya hulu nah. Iya, bacucuk jua lah mobil box tulisi Pop Ice Guru Yanor misalkan kaya itu. Buka kemana seorang ceramah, buka, bah, payu. Apalagi bejualan nang mainan, kakanakan nyatanya dulu besambur. Ya Allah, ya Rabbana. Nah, intinya bausaha jua nah iya nyata lah. Amma Sayyiduna Utsman bin Affan radhiyallahu anhu, adapun Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu an, fakana mitslahuma, adalah beliau seumpama mereka berdua, seumpama Abu Bakar dan Umar, fil fadli wal qiyami bil amri, pada keutamaan dan pada menegakkan atau pada artinya menunaikan kebutuhan hidupnya. Walaqad kana, dan sungguh adalah ia, ia Sayyidina Utsman, ahada tujjaris sahabati wa aghnahum. Masya Allah. Sayyidina Utsman ini salah satu tujjar. Tujjar itu pebisnis, pengusaha dari kalangan para sahabat, wa aghnahum, dan paling sugih di antara mereka. Nih, urang sugih Sayyidina Utsman nih. Pian handak sugih, tawasuli Sayyidina Utsman. Insya Allah, karancakan nawasuli sidin, siapa tahu dilimpahkan Allah kesugihan kaya Sayyidina Utsman. Wa qisasuhu masyhuratun wa ma'lumatun, dan kisah-kisahnya sudah terkenal dan dimaklumi atau di apa, dikenal jua lah. Sudah artinya urang berataan tahu kisah Sayyidina Utsman. Sidin sahabat paling sugih, sidin sahabat nah artinya pebisnis. Beliau masya Allah banar sugih di antara di kalangan para sahabat. Wa kadzalika Sayyiduna Ali bin Abi Thalibin karramallahu wajhah. Seperti itu pula Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Sahibul fadli wad din. Orang yang memiliki keutamaan dan ketaatan. Wal ilmi wal hilmi, baisi ilmu luas dan kada panyarikan. Sayyidina Ali ini orangnya kada panyarikan. Baisi ilmu, baisi hilim. Saking luasnya ilmu Sayyidina Ali, itu sampai Rasulullah memberikan, "Ana madinatul ilmi wa Aliyun babuha." Aku ini kotanya ilmu, Ali lawangnya, pintu gerbangnya, jar Rasulullah. Saking alimnya Sayyidina Ali. Wa kana yastasqi dalwan bitamratin ba'dihim wa kana lahu nadihani yanqulu alaihimal idkhar. Adalah Sayyidina Ali sidin manimba timba. Hah? Upahnya diupah dengan korma. Beliau memiliki dua timba nang dipindah sidin pakai kayu. Artinya apa namanya, timba bisi dua buting nang biasanya dibawa sidin pakai kayu. Tu gasan sidin mambil upah. Kena upahnya kurma. Bausaha nih Sayyidina Ali jadi buruh. Sidin mamburuh, mambil upah. Mulia nih, pekerjaan mulia nih, masya Allah. Walamma akhan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam baina Amir ibni Rabi' wa Abdurrahman bin Auf. Manakala mempersaudarakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam antara Amir bin Rabi' dengan Abdurrahman bin Auf. Dulu kan Nabi mempersaudarakan Muhajirin dan Ansar. Masing-masing sahabat itu dipasangkan seikung-seikung. Amir bin Rabi' dipasangkan dengan Abdurrahman bin Auf. Diulah bedangsanak oleh Nabi. Kaina nang tatinggal paling paampihan kadada pasangannya Sayyidina Ali. Sayyidina Ali nyaurangan, kadada pasangannya. Sahabat nang lain berataan bisi pasangan sudah. Dipersaudarakan oleh Nabi. Sayyidina Ali kadada. Lalu Sayyidina Ali siapa nang menjadi saudaranya? Aku, jar Nabi, nang jadi dangsanak ikam. Lalu Nabi mengucapkan, "Anta akhi fid dunya wal akhirah." Ikam dangsanakku dunia akhirat. Lalu bila kita beijazah lawan guru, ada namanya musalsal bil muakhah. Musalsal hadis nang silsilahnya baangkatan dangsanak dunia akhirat. Guru maucapi, "Anta akhi fid dunya wal akhirah." Ikam dangsanakku dunia akhirat. Insya Allah kada tapisah dunia sampai akhirat. Ada tuh musalsalnya kita. Biasa beijazah wan guru kan, musalsal bil muakhah. Hah? Musalsal ijazah baangkatan dangsanak dunia akhirat. Nih, Sayyidina Ali wan Rasulullah, Amir lawan Abdurrahman bin Auf. Qala Amir li Abdurrahman, Amir baucap bagi Abdurrahman, "Hadza syatru mali wa liya imra'atani. Unzilu lak an wahidatin." Ini saparu hartaku, dan aku ada bisi dua ikung bini. Ujar Amir nih. Ujar Amir nih, hartaku saparo, biniku ada dua. Aku ceraikan seikung supaya ikam kawa ngawini seikungnya. Kan badangsanak nih. Diangkat Rasulullah, diangkatakan badangsanak. Saking akrabnya, hartanya si Amir dibagi dua. Separuh diunjuk wan Abdurrahman bin Auf, dua ikung bini diceraikan seikung, diunjuk ke Abdurrahman bin Auf untuk dikawini. Sampai kaya itu. Tapi apa jawaban Abdurrahman? Faqala Abdurrahman. Abdurrahman bin Auf baucap, "La hajata li fi dzalik." Aku kada parlu ngintu. Marah ai ikam bebini dua, kada handak jua aku wan binimu tu. Modelnya tu kaya itu. Kada, ikam ja, ikam ja, kada, aku kada, kada usah gin. Kada artinya aku ni mentang-mentang diangkat Nabi jadi dangsanak ikam, lalu ikam caraiakan bini ikam gasan ikam unjuk aku, kada, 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 kada. Aku kada perlu itu. Dullani ala suq. Aku minta sebuting ja, tunjukakan di mana pasar. Han, Abdurrahman bin Auf lu mencari pasar aja. Otak pebisnis beliau nih. Famadha ila suq, maka melewatilah beliau ni ke pasar. Muktasiban ala nafsih, bausaha sidin. Fa'ada wa qad asaba syai'an min samanin wa aqat, maka beliau pergi dan beliau akhirnya mendapatkan sesuatu daripada minyak samin dan keju. Hasil daripada sidin bausaha, maka sidin kawa manukar minyak samin, kawa manukar keju. Nah, wadzalika, yang demikian itu, lima, karena alimahu Abdurrahman min fadlil kasbi, karena apa-apa yang mengetahui akan dia oleh Abdurrahman min fadlil kasbi wa fadlil harakati li talabir rizki, daripada keutamaan bausaha, keutamaan bergerak untuk mencari rajaki. Kenapa Abdurrahman bin Auf maka bausaha? Sidin tahu pahalanya bausaha tu nang kaya ini, nang kaya ini, nang kaya ini. Makanya sidin hakun bausaha. Bausaha. Kada perlu maharap barian dangsanak angkat tadi. Tunjukakan pasar aja, jar sidin. Aku nah bausaha. Kada usah aku maharap barian ikam. Nah, gitu sidin. Mun kita tu lain, Pak. Mun kita, oh, jar dangsanak ni hartaku saparu, mau ada tambahi lagi. Gitu. Itu kita kan. Nah, maka masya Allah banar lah. Fa atharul kasbi ala malin tayyibin li rajulin min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam la syakka fi amrihi wala fin nufusi minhu syubhatun. Maka artinya nampak banar, nah, bekas usaha itu atas harta yang baik bagi seorang laki-laki daripada sahabatnya Rasul sallallahu alaihi wasallam, tidak diragukan lagi pada urusannya, pada artinya tu pada dirinya daripada sesuatu yang syubhat. Para sahabat itu saking memperhatikannya untuk berusaha, maka bisa dipastikan ini kemuliaan untuk mereka. Sehingga bisa dipastikan apa yang ada pada mereka tidak ada syubhat sedikit pun. Karena mereka ni bausaha gitu nah, intinya mereka bausaha. Fahadhihi amsilatun wa adillatun, maka inilah perumpamaan dan dalil ala syarafil kasbi, atas kemuliaan bausaha, wal harakati fi talabir rizki, dan bergerak pada mencari rajaki, min fi'li akabiri ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, daripada pekerjaan pembesar-pembesar sahabat-sahabat Rasulullah. Andai bausaha itu kada mulia, tentu para sahabat kada pacang bausaha. Tapi karena bausaha mencari nang halal ini satu kemuliaan nang luar biasa, para sahabat pun mereka bausaha masing-masing. Bausaha, maka kita jangan kada bausaha. Bausaha, bausaha apakah gawiannya? Sedikit gawian kita nang halal, itu lebih mulia. Mulia daripada kita mengemis, minta-minta itu kada mulia itu. Wa kadzalika ja'ut tabi'un. Seperti itu pula datang para tabi'in, generasi setelah sahabat. Imamnya tabi'in, Al-Imam Hasanul Basri. Itu sayyidut tabi'in. Fasalaku hadzan nahjal qawim radhiyallahu anhum wa ardahum. Maka mereka menempuh ini jalan yang lurus. Para tabi'in bausaha. Sahabat bausaha, tabi'in bausaha, summa min ba'dihim min salafil ummati. Kemudian sesudah mereka daripada orang ulama-ulama salaf ini umat, sekelas Imam Hanafi, Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Hanafi, Imam Hambali, Imam Ghazali, Imam Ahmad Ar-Rifai, dan lain-lain sebagainya ulama salaf, mereka semuanya bausaha. Wa a'laha minal ulama'is salihin, dan sepaling mulianya dari kalangan ulama dan orang-orang saleh, mereka bausaha. Habaib-habaib kita bausaha, guru-guru kita bausaha, maka ini jangan ditinggal kita bausaha. Ulaikal ladzina hadallah, mereka itulah orang-orang yang memberi petunjuk oleh Allah. Fabihudahumuqtadih, dengan petunjuk mereka hendaklah kita mengikuti. Dengan petunjuk mereka ini nang kita umpati. Melihat guru kita bausaha, kita umpati sidin bausaha. Abah Guru Sekumpul bausaha kada? Usaha Al-Zahra tu ampun sidin. Bejualan baju gamis, baju koko, tapih. Ya lah, bejualan macam-macam. Ampun sidin Al-Zahra bausaha guru. Abah Guru Danau tu bausaha bedagang amas sidin. Tapi anak buah nang menjalanakan. Sarang burung banyak bisi. Imbah itu pulang bisnis tanah. Ada jua sidin bisi pahumaan. Banyak kakarunnya haja sampai 1000 balik. Kakarunnya bausaha, wajar sidin sugih. Mobil Alphardnya banyak, Vellfire-nya banyak. Macam-macam rumah sidin mulai di padu sampai keluar ulin semuaan. Kursinya jati, lemarinya jati, rehalnya jati, lampu hiasnya jati, semuaan jati. Ya bayangkan pian. Di mana sidin dapat duit? Bausaha buntung ai. Bausaha. Kadada pang artinya, bah jah, sugih, nyata aja jadi tuan guru pang sugih. Urang bausaha buntung ai. Kadada nang ngapa-ngapa, urang bausaha. Pian pang guru ja bausaha lah, tahu am. Ulun bausaha ai. Biasa usaha ulun bila anu ulun pajang cincin di status to. Ayo bos, mudahan ada nang mamatok nah. Pajang cincin nah, kadang-kadang bila kita tuntung bacaramah ditangkap urang di tangan. Guru jar, di tangan tu berapa? Jar ulun ada nih 20 juta pang. Kaitu. Kawa kah kurang lagi, kawa ai saikit. 17 jadi jar. Ambilakan urang duitnya, jadi am dah. Nukar 5 juta aja. Nah, 12 juta bahujung kawan malaran. Nah, iyalah. Tapi mun kaya berlian dasar mahal, itu nah kaya berlian. Kaya ngini ja nah, ini mahal ngini nah. Oh, bagak sakali nah. Kalau pina ada nang mamatok sakali ya lah. Nah, ini batunya yakut nah, selon nah. Oh, kada gagampangan, berlian Banjar nah, girap-girap teh. Kada gagampangan. Nah, ini batunya nih kana bilangan pamarasan. Ini bila dipuruk nih pamarasan wan urang. Urang handak bahutang, mahutangi. Urang handak minta kawini, kawini. Ya lah, pamarasan tadi batunya nih. Tapi bila ulun muruk di kanan, mun ulun muruk di kiri kadada pangaruhnya. Nah, makanya ulun muruk ka kiri, jadi ulun kada maras malihat urang. Inya kada bilangannya di kanan. Ini bila dipuruk di kanan jadinya pamarasan. Nah, bila di sini. Tapi ulun tahu dah ulun puruk ka kiri jadinya kada fungsi. Nah. Mbah. Pian manukari cincin tuan guru tu kada bataha rugi, inya bilangannya baik-baik, kada mau tuan guru makai nang panyialan. Mbah kada mau, inya nang baik-baik itu beturang. Ya Allah. Biasa ulun pajang rajin cincin tu, kadang ada nang mamatok. Itu pang, bagamatan inya bajual batu tu harus bahati batu. Arti bahati batu tu sabar, manahan ini, lawasnya ai kada payu-payu. Kena ada ja waktunya payu. Itu, sabar aja. Nang di kanan ni kacubung, mun ada nang manaksir ya kalo. Ungu warna janda. Allahu Akbar. Virus tu bagus, virus. Ulun ada dua biji di mobil tu virus. Oh, bagus banar. Hijau sebiji, biru sebiji. Maka bilangannya harat-harat pian. Pian mau handak nukar kena ulun jalasakan. Lah. Bungolnya guru ini jadi masigit bejualan. Ada, ulun kada bejualan, kada, kisahnya aja itu. Kisahnya daripada ini ada nang menyalajurakan. Hiih, iyalah. Tapi keluar transaksinya kada di masigit kada. Adin tu tuh. Mbah bausaha, ya lah bausaha, jangan kada bausaha. Apakah nang dijual? Makanya kami rajin kan bisa anu bejualan gambar, kami rajin bejualan apa misalnya kami kawa itu. Handak ai ulun bejualan baju jua kena, asa handak ai ya nang bamobil box tadi itu sebujurnya nyaman itu. Pop es kawa dibawa ya lo, baju koko kawa dibawa, bejualan itu. Bausaha, intinya bausaha. Nah, ini pelajaran dari orang-orang terdahulu sebagai pelajaran gasan kita. Artinya jangan koler bausaha. Ayo semangat becari, ayo semangat bausaha untuk mendapati nang halal gasan modal kita beribadah kepada Allah. Nah, kaina hanyar selanjutnya kita membahas kepada mafatihur rizqi wa asbabul ghina. Kunci-kunci rajaki dan penyebab-penyebab sugih. Nah, hanyar masuk di sini. Nang awal-awal semalam tu kan hanyar mukaddimah. Kisah padilat urang bacari, kisah-kisah nang sampai kisah para sahabat nih contoh. Nah, kaina setengah bulan nang akan datang, kita masuk bab apa kunci-kunci rajaki, apa penyebab-penyebab supaya jadi orang sugih. Itu akan kita bahas pada kajian setengah bulan nang akan datang. Bila kada turun, kada tahu. Setengah bulan nang akan datang, insya Allah kita bahas kunci-kunci rajaki dan penyebab-penyebab supaya sugih. Gan situ gin dulu ulun minta rela, amun ada salah, ada khilaf, minta ridho, minta halal. Mudahan.